guys, welcome back to channel. Jadi hari ini aku akan membuat slime dengan gampang dan tanpa aktivator dan gom. Oke, mari kita membuat. Bahan-bahannya adalah lem. Ini aku pakai glue final. Ini aku pakai glue final ya guys, bukan glue final. Nah, kalian bisa pakai lem final atau glue final ya guys. Dan ini air, terus aku mau siapkan gula. Di sini aku tambahin airnya guys, airnya sedikit aja sesuai, terserah kalian aja juga ya guys. Aku ambil gula. Di sini aku taruhin gula setengah sendok makan aja guys. Aduk. Kita aduk-aduk sampai gulanya merata ya guys. Setelah itu aku mau tambahin glue final. Kalian bisa beli glue finalnya di toko-toko yang terdekat. Tambahin glue final. Terus kalian aduk lagi. Aduk-aduk sampai rata aja ya guys. Terus aku mau tambahin lem glue finalnya juga ya guys. Terus kalian tambahin sedikit Pepsodent ya guys, satu odol Pepsodent. Ini aku skip dulu ya guys. Kalian tambahin aja odol Pepsodent. Di sini aku juga tambahin sunlight. Terus kalian aduk-aduk sampai rata aja. Di sini aku tambahin lemnya. Aku tambahin di sini glue finalnya guys. Terus kalian aduk-aduk aja sampai menggumpal kayak gini. Sini aku udah jadi slime-nya guys. Ini dia slime aku udah jadi. Nah, guys, sudah jadi guys slime-nya. Semoga bermanfaat ya. Jangan lupa like, comment, and subscribe ya guys. Bye bye.